Yo, kukak mga bro, ulam namin. Adobo. Yan o. Tingnan nyo. Wow. Nice man. May balat pa. Yan. Yeah. Tingnan mo. Lulutuin pa lang. Nakababad pa lang sa toyo. Yan o. Tingnan nyo. Yan o. May kamay pa. Sarap yan bro. Press na press, galing ilog, grabe sapa, di ko lang alam. No. Oh, nakatingin na ba kayo nito? Ano? Yun. Kakagigil mga bro. Tingnan nyo. Sweet. Naku, yummy. Sweet. Wow. Tapos sinuli to sa sapa na may may kalabaw na naliligo, tapos umiinom, tapos biglang tatay. Wow, sweet! Sarap nun, bro! Tamo. Na, dito lang sa amin yan, bro. Walang bala, may balat pa. Oh. Yan yung ulo. Parang butiki. Hey. Sweet. Tinanggalan lang ng laman loob, pero pwede na yan. Laman tiyan na yan. Parang ahas. Naku. Lutuin na yan.